Kapan takut tiba kusong? Ang kaisa kok saramu sungu. Something about Premananda Tripura ni bagay. Tamna hingga Premananda Tripura na ang siniwasin tabuk Premananda Tripura. Hiyang mana sakbai thunu yako. Bo sabun posil nuduani. Kaya sang social media ni singkin mo lang sinizawo. Gang kaya bini je pati mo to yan. Jenuk mani kana mani belek kiwara ma singsa bang kairo ma singsa sel ma singsa bo. Pia po kaisa educate borok pano bini hingsa lama kari ajimu apni bagai na botini nejini ya pribe bachana bagai pia po media personal samu klayo po media o thangmani खबर थुमथुमै रहर जामानि 1 year रंखा अब आं गाहाम के साइमानो फिया गावखे महाय बनो जेबा बे मिया सप्र जाखा सिनिया नुगिया खा कसम खा हामिया सेलमा सिंसा बरो फिया अब बेलले के साया बेले सेलेंगने को Takhuk Premananda Tripura Boze media samung klayo Kaisa borno thokona bagai Kaisa borno hun kilena ni bagai Bo media klaimani ya Bo Chini jati no Chini dopha no Chini lukurong no Sisarina ni bagai Chini lukurong ni Asak zengjal no Taibo Jini Tenggereng Jini Jonggereng Okra cakrani buskango Tuguna ni bagisi Ba Jini Tiprasani Asak jenggal rongno Borok ni buskango tubugui Solve de klaiman of ni Bukaisa media ni samu Klaiman isi Au Naro jotono saiman kana thumnai 13 December bini amjani no 459 family rokno arani usat khlai janai arani tisai rahor janai arani rokhlai rahor janai hinai kaisa kokrma kawi phaimani abona kasuna bagai sini borok rengkrong tongnai sikrong tongnai taibo wan sukrong tongnai ni buskango o kongno Ti sawai prunani bagai bo kaisa news klaimani pia wan sukui naike bo abahai awa kasukna ni bagai news klaimani bagai te bono abahai ke sopro jakna ku belai ke wan suk thai bo tam khlai kana bo to kahawni samu jiklayo Sini kau borok media jadi kuring kangke tabuk sing taibuk gelik sang kamu sini kau borok media person tongino kisam tabuk sing sisai betong au tak sate kelayo tabuk ba mobile insuk nang bu kaisa media si tamle hingke nang mobile bai Video klai pot mang peti sagui nang Facebook upload khayo nang WhatsApp upload khayo Messenger upload khayo abo kaisa mobile media abo no mobile media heno okay nang pia kaham klai kai nang kaham no hinjang nai hamya klai kai hamya no hinjang nai ya nukmani cinta ku Premananda to hamya ni to klai ya bo to kaisa sini lukurong no sisarina ni sini lukurong bagai Jonggal na kasuna ni bagi sibo kaisa awahai ke sam klai tongmani ya bono awahai tripura.bujakmano nang belai ke seleng jakha ang dukho banangkha sudu bosimiya tabu tai bosini kobangma kau borok media o sam klai tongnai borno bo awahai buskango tripura.bujakmano takhuk tai bukusong okay abrono pia media sam klai rono bo ang koinai kiriya kirui paya
aba hai ke samung khai ma thangnai kubui bai tongnai ereng bai tongya thokai bai tongya selengjak jar khai samung khlaiya bai bai hamjaknai dofano sisarnani dofano subanani aba hai samung khlai thane aba hai ke na wansu ko jara aba ke na wansu binang bo oke ang te kaisa kok khai saram sumani ke mahai tak te pusok tini sini Premananda takhuk Premananda tripura bo kaisa educate bo kaisa college complete serai bo tini jodi media bo samung khlaya dofani bagi samung khlaina ni bagi dofana sisarna bagi samung khlaya goi jodi bo tini drugs rok khalka ke abo de sakhamu ya abo beleke hamya ne angle wansu bo tini drugs phaka ke bo nije no drugs lau ke bo jodi drugs phali ta ke bini uklogo kebangma serai rauni langma bo so khamu life bonus tong khamu ke be kebon buma bufani mokol mukti be kayang khamu ke be kebon takho bukuni mokol mukti be kayang khamu takute be usong bo to lama kahamno himnane nai tong manisi o jarawa se tau bono yathi bukhurgui bono klai ma thai jing tong abona sing jotono wan sok thai takute be usong amo hai ke bele silama singsa au ang surinai takhuk Premananda ni bagai tamni bagai hingkang ke bo daktina hami basa to phia bo hami basa oi bo je media samung kangna ni ongkhorka aran bisung bono sopro jakha bini tai langmas lai ja sa bo media samung tangni thangnan lukurong so babai manthong lukurong ni biskama bono tai bo kusuk khlai bo mung ngui manthong hambai